Thaisingo YTF ni Khowai District President sawi thangkha, borokni YTF ni tamo khaina hinmani? YTF ni in charge khainani hinwi sao. Phiyaba chwng bwrwi rokbo belai kheno hamjago chini Honorable Education EM sir no. Chwng TWF ni in charge khainani hinwi chwng se uansugwi tongmani, phiyaba borok se swkang sebwi khibika. Phiyaba chwngbo demand chini sir chwngno sob somoyo loge riwi tongmani bagwi o boyoso o chakrao bono belai kheno hambai ma rwo. Tai chwng bai phaiwi manjak phaikha chini loge o TCF ni Central Secretary chini Baburam Sotnami sir bai khulumung yapharo. Tai phai sokpaijak chini o Kamalpur 45 constituency ni Tipra Mothani President chini borom gwnang sir Topon Debbarma, bono bo ani hamjakma tai chobani chibai yapharo. Phai sokpaijak chini o Kamalpur 45 Kamalpur constituency ni TCF ni wngwi chwng President chongwi mankha chini borom gwnang chini Biswajit Mojumdar sir, bono bo ani borom tei khulumung yapharo. Tai phai sokpaijak Halhali Asrambari constituency ni block committee ni tabukni kwtal chini block president chini Sapir Debbarma sir, bono bo ani borom tei hamjakma yapharo. Phai sokpaijak haino hai Halhali Asrambari ni no tai khoroksa YTF ni secretary chini sir Dhiraj Debbarma, kam bo thangnai Bidhan Sabha constituency ni YTF ni block president bo tongmani. Tai aboni loge loge chini oro phai sokpaijak tai TWF ni wngwi district ni secretary chini Swapna Debbarma madam, bono bo ani borom tei khulumung. Tai tini oro jotto jaga risugwi manya, dais o achukriwi manya, jotto leaders rok phataro anchoring khlai tongnai, hoite arombo khlaiwi norok jotto okra chakra kusurok jottono no ani borom tei hamjakma yapharo tei chobani chibai yapharo. Ang tini kok kwbang sanani muchungya, tamni bagwi hinba buai nok ganani jabra hinkhe musuk chaya phung, musuk thokjakya haiya de, aboni bagwi ang tini kok saya tongnani hinmani se, phiyaba borok ani bumung samani bagwi ang kisisa no kok sanai, tamni bagwi hinba bwskang sai thanairok nangkukmani chini bwskangni chini movement tamo abono sawi khwnarikha. Aboni bagwi ang aswk kok kolok sanani thangya, belai kheno tunglaimani kutungni jora, chwngbo kisa phainani lerkha, norokni thani nakar sano. Tai joto tini saka chwlarok kwrwi hinwi ani takhuk khoroksa tongwi manjakliya, chwng chwlarokbo tongo hinwi saka. Angbo chwlarokno support khlaio, tamni bagwi hinba tini oro 300-400 jona borok, bisi kaisani borok mai chanani bagwi preparation khlainai sabo chwlarok songwi tongo. Borokni bagwi bo chwng yapha khorok laiya nwng, je mai mui songwi satung kutungo tongwi tongnairokni bagwi. Aboni bagwi chwlarokno bo belai kheno hambai, jotto chwla bwrwi okra chakra oro bisi kaisao chwng gorib area rang khanglaiwi nijini pocket ni bai norok bisi committee ni hoite khlaiwi sonmilon jottoni slai swkang khlai manmani bagwi o Lambu bisi committee no ang paiphlaiya hambai tei chobani chibai yapharnani muchungo. Tamni bagwi hinba chini bwskango thangnai sawi thangkha lai thangnairok. Chini bisi election wngnai, chini ADC election wngnai. Aboni bagwi chwng tabukni simino samung kwrak khlaiwi chwng tangnani nangnai. Chini bisio sabo ma chai tong, sabo ma chayai tong, sabo bipodo tong, sabo thwilai thanglai wngwi tong, sabo hamyao kwlaiwi tong. Abo nainani daitto sabo chini bisini je nine committee je khajak tongmani o committee rok. Borokni kwbangma kaham naikolmani bisingtwino tini chwng oro kaisa bisi sonmilon khlaiwi mankha. Amo hai khlaino Halhali Asrambari constituency ni under o je khopjakmani, chini Kamalpur sub division o je khopjakmani rogo jotto jagao no omo hai khlaiwi bisi sonmilon khlainai ang ashabadi. Tini chengwi rikha oro Lambu bisini simi jotto turuk turuk khlaino khlailaimani dige thanglainai. Ang sanani muchungo tini oro chwng Honorable EM songno chwng ringwi naharo. Chini o area ni condition rokno naiwi thangdi hinwi borokni bo demand rok tongwi mano, education ni twiwi, school ni twiwi, omo hai khlaiwi Bidya Jyoti rok de khlaiwi manno, borok ani khunjuo kisa phukmanwi tongo. Chwng program paimani yagulo oroni leadership rok bai bo chwng malainai. Chini ADC hapango, chini o Kamalpur sub division o ADC ni under o kaisa school phano kwrwi, chwng belai kheno dukhojonok bepar. Aboni bagwi ADC hapangni Honorable Education EM chini wngwi tong phano chwng mungsa phano sannani bagwi odhikar kwrwi wngwi thango, tamni bagwi hinba bini under o yani bagwi. Aboni bagwino ADC ni under o khopnani bagwi ani kaisa request tongnai, o Madhu Kondo school ba obo hai chini Kamalpur sub division ni kwbangma school rokno jate ADC ni under o khopnani bagwi ani kaisa tini request tongnai, tai paimani yagulo bo borok bai chwng chini borokni bwkhani kok, chini bwkhani kok bai borokni bwkhani kokno manju laiwi, kwrwng laiwi chwng kok salainai. Aboni bagwi tini jotto phainairokno haino hai hambai ma rwo, chini kaisano naharmung, chwng sobono naharwi tini dophani samungo chwng tini oro nongkhor. Jottono bubagra kaisano naharwi se chwng tini oro phailaio. Chwng bwrwirok kwbangma nok khakrobwi, nok doga berebwi chwng tini jotto program o participate khlaio. Chwng jekunu program o bwrwirokni percentage kwbang hinwi-no chini bubagra bo chwngno ADC ni fund bai khlaiwi, bubagrani twidulmung bai khlaiwi, chini TWF ni president ni koimung bai khlaiwi, hor dipor dipor khlaiwi, thampui warjagwi, bubagrani thani demand khlaimani bisingtwi khlaiwi, chini ADC ni fund CEM Purno Chandra sir ni bisingtwi khlaiwi chwng khutung bo baklaiwi mankha. Haiya de, bukhuk song? Chwng khutung manlai kha bwle na, chini o bisi o jotono chwng bangya mwchango, thukya mwchangya hima hai khlaiwi no. Chwng 187 kg phaimani no bagwi chwng joto jaga o rikha. Kumurni jorao chwng omo hai khlai khutung manya kho, onnaino rajnoitik bibinno khlaiwi thangkha. Phiyaba jani jani je neta netini bag bisingo khutung huiwi se tlanglaimani nugo. Phiyaba jonosadharon obo hai khlaiwi khutung manya kho. Phiyaba bubagrani twidulmani bisingtwi khlaiwi bubagra chwng bwrwirokno aswkno hamjago, aswkno chwngno maya chajago, bini khukni bisingtwi khlaiwi chwng jotono khutungrok manwi manlaikha. Sudu Lambu bisi ya, Lambu bisini phataro bo chwng khutung manmani chwng nugwi mankha. Tini amo hai khlaino khutung bai simi chwng sufficient ya, chini bisi election wngnani nango. Tini general area rogo tini election khlaiwi chini o Kamalpur 45 ni under o bo haino noi jona chini member, upoprodhan, prodhan rok chini tongwi tongjao Tipra Mothani wngwi. Abo bo kaisa bubagrani ancholik dol phaimani yagulo chwng general area no dokhol khlai manmani, khoroksa suchung khlai phano chwng member general area o bacharimani, abo bo kaisa chini bubagrani gorbo, chini Tipra Mothani gorbo. Amo hai khlaiwi chwng taibo bwskangni dige agok lainai. Bisi election chini bubagra sawi tongo, chwng bui bai belai kheno thungjak kha, chwng tai thungjak liya. Chwng chini simi khlaino, chini Tipra Motha simi khlaino chwng bisi election bo khlainai, ADC election o 28 ta je ADC seat tongmani chwng Tipra Motha simi khlaino chwng lorai khlainai hinwi chini bubagrani kok tabuk sak jora twi kwrak khlai tongmani haino chini bubagrani kokno chwng hao khiklaiya khlaiwi chwng bubagrani yakno kwrak khlainani bagwi chwng taibo pal baksa khlaiwi kha thansa khlaiwi chwng chango ri khawi ma nongkhorlainai takhuk tai bukhukrok. Aboni bagwino ang sanani muchungo chwng ADC area o chwng kebono habriya, chini Tipra Motha simino chwng ADC area o dokhol khlainai. Abono chini swmai tongnani nangnai, chini bwkhao chwng swmai tangwi thangnani nangnai, tinini o meeting ni ulni simi. Oro Kokborok manya bororok bo tongo chini bisingo. সকলকে নমস্কার। আপনারা অনেকে বাংলা বুঝেন, বাঙালি তো না? বাঙালি, হিন্দুস্তানি এবং মাইনরিটি মুসলিম সম্প্রদায়ের লোকও আমার চোখে পড়েছে, ওনারাও এসেছেন। আজকে খুবই দুঃখজনক, আমাদের মাইনরিটি সেলের একজন আমাদের শাহ আলম স্যার আসার কথা ছিল, উনি গতকালকে সাবরুমে একটা প্রোগ্রাম করে আসার জন্য আজকে আসতে পারেনি। আজকে ওনার আরেকটা মূল্যবান মিটিং আছে, এই কারণে আজকে এখানে উপস্থিত হয়নি। তবুও আপনারা যারা এসেছেন, আপনাদেরকে অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ। আপনারা খবর পেয়েই কিন্তু এসেছেন। খবর পেতেও আপনাদের একটু দেরি হয়েছে, কিন্তু তারপরেও আপনারা এখানে যতটুকু পারেন আপনারা এসেছেন, আপনাদেরকে অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ। এমনভাবেই আমরা হাত মিলিয়ে কাজ করব সামনের দিকে, একজন অপরজনের সহায়তার সঙ্গে আমরা চলবো, এভাবেই আমরা কাজ করতে থাকব। বিশেষ করে আমি জানাবো আমাদের এই জেনারেল এরিয়াগুলাতে বিশেষ করে আমাদের নয়জন প্রধান, উপপ্রধান এবং মেম্বার আছেন আমাদের 45 কমলপুরে। ওনাদের যে কাজকর্মর মাধ্যমে আমরা আজকে তিপ্রা মথার একজন মেম্বার হলেও আমাদের এরিয়াগুলাতে আছে। এমনভাবেই আমরা যখন জেনারেল এরিয়াতে যখন কাজ হয়েছিল, তখনও আমরা এডিসিতে থেকে আমরা ওইখানে কাজ করতে যেতে হয়েছে এবং আমরা উইনারও হয়েছি। এখন ADC, VC election plus এডিসিতেও আমাদের সব জেনারেলের ভাই বোনদের সাহায্য লাগবে। এমনভাবেই আমরা এডিসি ইলেকশনকেও আমরা জয়যুক্ত করব। আমাদের এডিসিতে আমরা 28টা সিট, 28টা সিটেই তিপ্রা মথাকে দিয়ে আমরা জয়যুক্ত করব। তাই আপনারা সবার সহযোগিতা লাগবে। আমরা একত্রবদ্ধভাবে আমাদের দুনো পক্ষের হাতকে শক্ত করে আমাদের প্রতিদ্বন্দ্বায় আমরা প্রতিদ্বন্দ্বিত হব এবং আমরা জয়ী হব, এটি আমাদের আশাবাদী। এবং আমাদের একজনের একজনকেই আমরা বিশ্বাস করি, কে আজকে হিন্দুস্তানি হোক, আজকে বাঙালি সাম্প্রদায়িক হোক, আজকে মুসলিম মাইনরিটি সম্প্রদায়ের হোক, মহারাজের কাছে কারোর কাছে কোনো ভেদাভেদ নেই। যে পিছিয়ে পড়া জাতি, যে পিছিয়ে পড়া জাতিকে সামনের দিকে আগিয়ে তোলার জন্য, এগিয়ে নেওয়ার জন্য মহারাজের এই ডিমান্ড, আমাদের গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের ডিমান্ড, আমাদের জেনারেল এরিয়াগুলা থেকেও আমাদের এডিসিতে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডে আমাদের যুক্ত করা হবে। এর জন্যে আপনারা সহ্য ধরুন, ধৈর্য ধরুন, মহারাজের লক্ষ্যে থাকুন। আমরা একসাথে হাত মিলিয়ে সবাই একসাথেই আমরা কাজ করতে যাব। তাই আপনাদেরকে অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ, সকল আমার হিন্দুস্তানি এবং আমার বাঙালি মা ও ভাই ও বোনেরা এবং সব মাইনরিটি মুসলিম সম্প্রদায়ের সব দাদা এবং দিদিরা, আপনারা সবাই এসেছেন, আপনাদেরকে অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ। আপনাদের সামনে আরো মূল্যবান কথা বলবেন আমাদের স্টেট টিডাব্লিউএফ এর মহিলা সংগঠনের প্রেসিডেন্ট আছেন, আমাদের দুইজন ইএম আছেন, আপনাদের সাথে আরো কথা সুন্দরভাবে আপনাদেরকে বলবেন। এইটুকু কথা বলে আমার এই সংক্ষিপ্ত বক্তব্য এখানেই রাখছি। Bubagra long live, Tipra Motha long live.